Batas #1. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB. 2 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang uya po ang mga baratang unyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB. Sa mga baratang unyan para sa aga. Sinabi ni Food and Drug Administration Director General Eric Domingo na pigpaplanuan na kan gobyerno na magbakal nin mas dakol na doses nin China-made Sinopharm COVID-19 vaccine tanganing madugangan an inoculation effort kan gobyerno. Sayang sinabi na ang gobyerno naghalat na sana sa donasyon na sobra sa 1 million doses halos sa Sinopharm vaccine na natawa naman nin kan gobyerno nin emergency use authorization kan Hunyo. Sayang ipinaluwanag na ang Sinovac nagibo man kan China yung perming ginagamit na bakuna sa nasyon sunod ang AstraZeneca asin Pfizer pati naman ang Sputnik V. Nairehistro ka na kaaging aldaw ang pinakahalangkaw na COVID-19 cases sa Metro Manila sa nakalihis na 3 bulan. Sigun sa grupong Octa Research, nakapagrehistro nin 2,823 na COVID-19 cases ka na kaaging aldaw sa NCR o 62% na increase poon kan Mayo 2 na panahon na nasa irarom kan Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang Metro Manila. Ang 62% na increase, katumbas din 2,066 na average daily cases. Ang makaskas na growth rate kan mga kaso sa NCR, iyon sarong indikasyon na posible nga naglalakop na ang Delta variant. Base sa datos kan Biosurveillance kan Department of Health o DOH, 31% kan sampled cases iyon Delta variant kumpara sa 16% sa kan nakalihis na 2 semana. Hinagad ni Vice Presidente Lene Robredo sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease na magkaigwanin pinagsarong pahayag mananangod sa COVID-19 policies tanganing dai magkarelibong ang publiko asin dai mataranta. Sayang sinabi na kung ang iba-ibang ahensya igwamanin mga sadiring pahayag talagang malilibong ang mga tao dalan taday man isi kung arin ang dapat sunodon. Idinugang pa ni Robredo na dapat mag-ururong una bago magpalos din ano man pahayag sa publiko na yon dapat sunodon. Siya nagpalos din komento matapos mataranta ang publiko sinagruso sa mga vaccination site bago ipasunod ang enhanced community quarantine sa National Capital Region. Nagdadakol na ang bilang kan mga senior citizens na gusto ng magpabakuna kontra COVID-19. Sigun kay Franklin Quijano, Chairperson kan National Commission of Senior Citizens o NCSC, dakol ng mga senior citizen ang habo magpatudok dahil sa pag-alangan sa bakuna. Pero dahil sa patakot na dara kan Delta variant, 2% na sana kan mga senior citizens ang habo magpabakuna iyo ang mga nawawara sa fake news. Dahil pa kay po na limitaran ang pagbakal ni oxygen asin oxygen tanks sa ngunyan dalanta sobra pa asin sufficiente and supply kay ni sa nasyon. Inan asigurasyon ni Trade Secretary Ramon Lopez matapos manutaran na surusuan sa mga tsindahan para makabakal in oxygen tank. Kaya sinabi na dainin dapat ikadit ang publiko dalanta daiman in kakulangan sa supply ng oxygen asin oxygen tank maski naglangkaw ang bilang kan mga naulakitan kan virus sa laog ni sarong aldaw. Nagparumduman sindang na daiman inumento sa presyo kan oxygen asin oxygen tank.
Babaloon na puunan kan gobyerno ang pagbakuna kontra COVID-19 sa edad 12 sagod 17 sa katapusan kan Septyembre o Oktubre. Sigun kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr., kay puhanin maabot 26 milyonin bakuna para mapuunan ang plano. Paliwanag pa ni Galvez na sa oras na may supply na kanasabing bakuna, asin na tinugotan na kan eksperto, mapuuna ini. Ipinahayag ini ni Galvez sa pag-abot sa nasyon in kadagdagan na 366,400 na Moderna vaccines sa NAIA Terminal 3 kan Domingo. Suportado ni Presidential Spokesman o kaya Communication Operation Office Chief Martin Andanar ang pagkrear nin Virology Science and Technology Institute in the Philippines. Tayong sinabi na niyan mapakasog sa kapasidad ka nasyon na makagibo nin sariring bakuna, siriman magiging Premier Research Institute in Virology asin mga helang sa tao hayop asin tinanom. Sayang ipinaliwanag na duwang helang ang pigaampangunyan kung sain ang saro kaini iyo ang COVID-19 na nakakaulakit sa mga tao asin ang ikaduwa iyo ang African swine fever na pigtatamaan iyo ang mga hayop kung kaya ini ang dapat malabanan kan mga namamanuaan. Pigahalat na sanakan ni Pilipinas ang donasyon kan mas dakol na doses kan Sinopharm COVID-19 vaccine na gibo sa China. Sigun kay Food and Drug Administration o FDA Director General Eric Domingo, kay bahandig di ang donasyon na 1 million doses nin Sinopharm na kanhunyo natawan in Emergency Use Authorization o EUA. Gagamiton ng mga bakuna para makatabang sa programang pagbakuna kan gobyerno. Nagkapira sa mga bakunang pigagamit na sa nasyon iyon Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, Moderna asin ang Sputnik 5. Ang bakuna man kan Sinopharm ang itinudo kay Presidente Rodrigo Duterte matapos ining gamiton sa mga miyembro kan Presidential Security Group o PSG. Bareta hali dyan sa luwa si Ans Galero. Ans, kamen. Nasa 80% ng kompleto ang proyekto kan gobyerno lokal kan Legazpi may kinaraman digdi sa pagbugtak kan Esplanade Project sa may Macabalo River pasisiring dyan sa Legazpi Boulevard. Ini ang kinonfirmar ni Alcalde Noel Rosal asin man ni City Engineer Clemente Ibo kan sulad kan Legazpi kung sain may 32 milyon pesos kantidad ng pondo ang nasambitan ng proyekto asin sa kanyan na iilingan na ng progreso asin improvement ang nasambitan ng proyekto. Sinabi ni Rosal na saro ini sa mga prioridad na proyekto kanyan kan gobyerno lokal kan Legazpi tangani na mas mapakusog pa asin mas mapahiwas pa ang sektor ng turismo sa syudad kan Legazpi lalo pa kanyan na apektado man ang turismo o sektor ng turismo kan pandemyang COVID-19. Sa kanyan nagalao man alkalde na padagos ng magiging magayon na ang resulta kan konstruksyon kan 1.2 kilometrong public walk structure na ini tanganin na mapakinabangan naman kan mga Legaspeño at ipapa mga turista sa mga maabot ba na panahon. Dagdag na Bareta at Galero, DZGB. Inako ni Senador Panfilo Lacson na iguanin mga komplikasyon sa sayang proposal na magbugtakin ni United Candidates kontra sa mga pambato kan administrasyon sa masunod na eleksyon. Inansayang pahayag tangani magtaoman in respeto kay Vice Presidente Leni Robredo na nagsuway sa sayang suwestyon. Sinabi ni Robredo na plano kan sayang kampo na magbugtak nin mga kandidato na may maray na numero sa mga survey mantang ang mga poor performance mabawi kan sa indang kandidatura. Sa yung sinabi na suportado man niya si Robredo na magkaigwanin sa rosanang kandidato kontra sa pambato kan administrasyon. May paramientras na trabaho na itatangro ang Department of Labor and Employment o DOLE sa mga informal sector na naapektaran kan ipinapautob na Enhanced Community Quarantine o ECQ. Sigun kay Labor Secretary Silvestre Bello III, pwede nga mag-apply sa irarom kantupad o tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged o Displaced Workers Program kan ahensya ang mga unemployed asin na self-employed workers asin maginan mga nasa non-formal sectors arog kan sidewalk vendors, labandera asin tricycle drivers. Maabot sigun kay Bello sa 5,370 o 70 pesos ang pwedeng makuha ang income kan mga makakalaog sa programa para sa just dias na trabaho na makukuha sa paagikan remittance center. Mantang nag-apilar man ang dagdag na pondo ang ahensya sa Department of Budget and Management o DBM bilang tabang sa formal workers na apektado man kan ECQ.
Miaras nando sinabi kan Department of Education na may ipinaluwas na sindang memo na nagsasabi na ang 2021 National Schools Press Conference mangyayari sa paagi nin online poon sa Agosto 11 hasta 13. Apo doon ining National Conference on Campus Journalism in the 21st Century na may temang pahayagang pangkampus kaagapay sa paghilom at pagbangon ng sambayanan. Napapalaman sa DepEd memo na magkakaigwan in training workshop mananango sa mobile journalism, online publication, research, TV and radio script writing and broadcasting, documentary film, infomercial in vlog. Kasabay mandigdi ang editorial cartooning, editorial and column writing, news and feature writing, sports writing, photojournalism, in orientation para sa Search for Outstanding Campus Journalism Project. Required na magsirarom sa semanal na COVID-19 testing ang mga obrero gikan sa Olongapo City asin Subic Bay Freeport poon ngunya na aldaw. Sigun sa direktiba na ibiniba ni Governor Hermogenes Ebdani Jr., required na magsirarom sa rapid antigen test ang mga taong hali sa lugar na may kukonsiderar na high risk sa COVID-19 cases kung mahaloy sindanin 24 oras mantang kaipuhan man na magpailing ng negative RT-PCR test ang mga ini kung madurar niya na 48 oras o sobra pa. Sa mga apor delivery personnels, empleyado kan DPWH asin mga obrero na aldawan kung maguli sa Zambales, kay puhan man na magpahiling ng negative rapid antigen test and valid nin sarong simana. Miaras tanto nasa high-risk classification na ang Pilipinas sa issue kan COVID-19 sa taho kan patakot kan Delta variant. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na naobserbaran sa nasyon ang 47% two-week growth rate na may high-risk average daily attack rate na 7.20 cases sa kada 100,000 population. Naobserbaran man ang average 8.965 kaso ng COVID-19 poon ka na Agosto 1 hasta 7 na masalangkaw nin 2,197 ka nakaaging simana. Tayong sinabi na pagkokonsiderar na high-risk classification ang National Capital Region, Cordillera Administrative Region, Calabarzon, Central Visayas as in Northern Mindanao. Iwala si Presidente Rodrigo Duterte na padagos na mabangon ang Association of Southeast Asian Nations o ASEAN kontra sa mga hagyat na kinakahampang kaini kay na ang COVID-19 pandemic. Sa mensahe kan Presidente para sa ika-54 na founding anniversary kon organisasyon, sinabi kaini na kumpiyansa siya na magtrayumpo ang ASEAN sa mga problema dahil naman sa pagkasararo kan lambang member states. Tinawanin doon kan Presidente ang importansya ka na pagtatarabangan para makamtan ang sarong kamautan. Anasiyan na mukna kan Agosto 8, 1967 kung sa iyan kaibahan ng Pilipinas sa 5 founding members kay ni kaibahan ng Indonesia, Malaysia, Singapore at Thailand. 13 sa 17 reyon sa nasyon ang may COVID-19 Delta variant na. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na may pinakadakol iyo ang National Capital Region na may 146 na Delta variant, mantang ang Calabarzon iguanin 47, Central Luzon 39, Central Visayas 37, as in Western Visayas 36. 10 katao na nagadaan, mantang 426 ang narahay. Sa yung sinabi na pig-verificar pa ang 13 aktibong kaso ng Delta variant. Base sa vaccination status, 83 ang bako pa bakunado kontra sa COVID-19 as in 35 ang nakaresibi nin ikaduang dose nin bakuna. Mapautob nin bawas presyo sa mga oil companies sa kanya-kanyang produktong petrolyo. Sa abiso kan Shell, may takras na 0.65 sentimos ang kada litro nin gasolina, 0.70 sentimos sa kada litro nin diesel, asin 0.75 sentimos man sa kada litro nin kerosene. Siring man ang ipinapautob na takras
presyo kan clean fuel apwera sa kerosene. Napag-arama na ipapautob ang bawas presyo sa produktong petrolyo kan Shell sa aga, Agosto 10, eksaktong alas 6 nin aga. Mantang pasado alas 8 nin aga, ipapautob kan clean fuel an sa indang oil price adjustment. Mantang loo naman ang anunsyo kan iba pang oil companies manungod sa takras presyo sa kanya-kanyang mga produktong petrolyo. May oras na ito posibleng mabakunahan na kontra sa COVID-19 ang mga personang may edad na 12 hasta 17 anyos dalang sa potensyal na Delta variant na tamaan asin maapektaran ang mga jóvenes. Sinabi ni Vaccine Czar, asin Chief Implementer kan National Task Force Against COVID-19, Carlito Galvez, na inaga na ninda sa National Immunization Technical Advisory Group o NITAG ang pagpababakuna sa pediatric sector sa pagtatapos kan Septyembre hasta Oktubre. Tayong sinabi na ipigrekomendar naman ninda na isabay ang mga aki sa mas lalong madaling panahon sa pagkonsiderar na ang mga ini bantadon man sa helang lalo na ang mga may comorbidities. Pupuunan na kan Department of Education o DepEd sa Agosto 16 ang enrollment period kan mga estudyante sa mga pampublikong eskwelahan para sa school year 2021 at 2022. Madurar sa na ang enrollment sa Koda Septyembre 13 kasabay kan primerong aldaw nin klase sa public schools. Sigun sa DepEd, ang first academic quarter ngunya na school year 2021 to 2022 mapuon sa Septyembre 13 sa kod Nobyembre 12, 2021, mantang ang second academic quarter iyon maarangkada sa Nobyembre 15, 2021 sa kod Enero 28, 2022. Itinalaan man ka na ahensya ang Christmas break sa Desyembre 20, 2021 sa kod Enero 2, 2022. Sa Enero 3, magpapadagos ang klase pero magkakaiguanin mid-year break poon Enero sa kod Pebrero 5, mantang matatapos ang school year sa Hunyo 24. Mantang itinatawang kwenta kan DepEd sa mga pribadong eskwelahan ang napagtalaan kan sa dirinindang school calendar. May oras nando, sinabi ni Health Secretary Francisco Duque na suway sa regulasyon kan gobyerno ang pagkakaiguanin booster shot para sa COVID-19 vaccine. Tayong sinabi na dahil pang rekomendasyon hali sa Vaccine Expert Panel kanasyon ang pagkakaiguanin booster shot. Idinugang pa ni Duque na suway man ini sa resolution kan Interagency Task Force dalang takaipuan na magkaiguanin 2-dose vaccination para sa Johnson na 1-dose vaccine man sana. Karagdagan na 10,000 na vote counting machines ang target na i-procure kan COMELEC para sa May 2022 national as in local elections para mapababa ang bilang kan mga botanteng magamit nin kada unit as in makapagbugtak nin dagdag na clustered precincts. Makonduktaan COMELEC na public bidding para sa lease kan optical mark reader as in optical scan system o vote counting machines. Aprobado naman kan Special Bids and Awards Committee ang 600.5 milyon pesos para sa kontrata kan mga VCM. Kiban sa mga procurement kan 10,000 na pidaso kan main SD cards as in 10,000 na pidaso kan wormable SD cards. Susog sa procurement terms, dapat gibuhon ang delivery ka ng mga VCM sa tulong parte sa Nobyembre 15 as in Desyembre 30, 2021 as in Enero 30, 2022. Meron na ito sinabi kan Malacanang na bahala na ang COVID-19 sa mga personang habo magpabakuna. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na bahala na ang COVID-19 sa mga nagsasayumang magkuanin bakuna kontra sa siring na helang. Siya nagpalos din pahayag sa kaputan kung ano ang plano ng gobyerno para makonbinsir ang mga tao na magpabakuna na. Ipiniliwanag ni Duque na plano kan gobyerno na mabakunahan ang 76.3 milyones na mga tao sa katapusan kan presenteng taon tangani makamtan ang herd immunity kontra sa COVID-19 alagad nagluluwas na nasa 11.3 milyones na mga Pinoy pasana ang fully vaccinated na haryo pang maray sa target population. Uminabot na sa 37 ang na-identify na bangkay sa 50 soldados na nagadan sa nangyaring C-130 plane crash sa Sulu.
Iyan sinabi ni Armed Forces of the Philippines o AFP spokesperson na Colonel Ramon Zagala. Sinabi niyang may panibagong tulong bangkay ang namidbidan ka na kaging Sabado matapos ang pagpapairarom sa nagkapirang proseso dahil sa daina mamidbidan sa pagkakasulo. Ang tulong soldados, iyo sina Corporal Jerome Balivado, Private Joey Loterte, Private Kevin Damole, asin mga miyembro ka na Philippine Army. Sinabi ni Zagala na igwapang 3 na bangkay kan soldados ang padagos na pigmimidbid bago dagos na maihatod sa indang mga pamilya. Mientras tanto, ipinawagas na kan Philippine National Police sa ibang border control point sa Metro Manila ang mga binakal na body-worn cameras. Sinabi ni PNP Chief General Guillermo Eliasar na ang mga body-worn cameras iyon masirbing parumdum sa mga pulis na maging magalang sa kabos na oras sharing protection kontra sa mga klamar nin pang-aabuso. Sa sinabi na importante ang mga body-worn cameras para matuod na bako sana mga pulis ang magamit kini kundi pati ang sendang mga commander sa aspeto nin command and control sinibapang personahes. Pigbubusol kan Senado ang propwestong ley na nagtataonin tax exemption sa mga reward o pabuyakan mga Olympic medalist. Sa irarom kan Senate Bill number 2342, kamamutan kay ni na daina kaipuhan patauanin na buwis ang mga bonus reward, cash incentives as sinibapang premyo na mariresibikan atleta gikan sa gobyerno asin pribadong sektor. Enot ng sinabi kana Bureau of Internal Revenue o BIR na day papatawanin anuman na buwis ang mariresibing pabuya kan mga atleta na nakapalaman sa irarom kan Republic Act number 10699. Kunin kaso man makapasara na sabing ley, tulos manining ipapautob sa mga nanggana sa nasabing torneo na sina weightlifter Heidelin Diaz as sina boxer Nestia Petesio. Sisiguruhon man ni Nasty Petesio na pag-abot kay ni sa nasyon, tulos niyang kukuhaon ang pabuya na nasa 17 milyon na pesos. May aras na ito pinapaimbestigaran na kan Department of Labor and Employment ang mga kompanya na nagpapasunod ni no vaccine, no work policy sa sendang mga empleyado. Ininhagyat kan kilusan Mayo 1 sa Dole na aksyonan ang siri na reklamo matapos makaresibinin mga reklamo ali sa mga empleyado. Karong private utility corporation ang pigsasabing nagtaonin orden sa mga empleyado na daisinda makakalaog sa trabaho kung daing patunay na sinda na bakunahan na. Enot kani nagpalos nin orden ang Dole sa mga employers kontra sa pagtangka sa trabaho sa mga obreros na masayumang magpabakuna. Ipinag-orgulyo ni Olympic silver medalist Nasty Petesio ang sayang pagka-Pilipino sa closing ceremony kan 2020 Tokyo Olympics. Sa sayang Twitter post, nag-post din sarong retrato si Petesio na may caption na proud siya sa pagiging Pilipino, mantang pogolan bandera ka nasyon. Naiuli ni Petesio ang silver medal matapos ang labaninda kan pambato kan Japan na si Sena Iris sa women's featherweight finals. Meron sa ibang detalles kan Bareta sa lado nasyonal, ikinaugma kan Department of Interior and Local Government ang pag-aprobar kan Kongreso sa Bureau of Fire Protection Modernization Bill. Nagpapasalamat si DILG Secretary Eduardo Año sa mga utak ang propestong lakdang na may defensa sa Senado. Kinugo ni Año si Bureau of Fire Protection Chief Jose Imbang na paghandaan ang mga revised organizational structure asin ang mga kinakaipon na dokumentos para sa pagbakal ng mga dagdag na fire trucks, modern fire fighting tools, pati naman rescue and life-saving equipments. Sinabi ni Anyo na base sa presenting sitwasyon kan Bureau of Fire Protection, dakula pan kakulangan in bilang kan mga bombero asin mga kagamitan kani sa enterong nasyon. Nagtapos na ang 2020 Tokyo Olympics sa Japan. Sa restrained closing ceremony, diit na atleta sana ang nagpartisipar bilang parte pa man giraray kan health as in safety protocol dahil sa COVID-19 pandemic.
Pinanginutan ni na Tokyo Governor Yuriko Koike asin International Olympic Committee President Thomas Bach ang seremonya kung saan sa iyang pig-turnover ang Olympic flag kan Paris Mayor Anne Hidalgo na masunod na host sa Summer Games sa 2024. Mantang nangayot sa medal tally ang USA na may 39 na gold, China na may 38 na gold, mantang ikatulo na host nation ang Japan na may 27 na gold medals. Ang 2020 Tokyo Olympics ang naging pinakamakasaysayan na para sa Pilipinas matapos sumikwat nin 4 na medalya sa pangingenot ka na Olympic gold medalist na si Heidelin Diaz sa weightlifting. Mga boksingerong sina Nesty Petesio asin Carlo Paalama na parehong may silver asin Yumer Marshall na nakatukdola nin bronze medal. Yan mga tugang detalles kay mga Bareta ang unyan para sa agadigdi sa Radio DZGB. Sa pagkarakan mga pagariba, manay Tanya sa lado technical. Kami po nagatudkan Bareta. Ako po si Francia May Borras. Ako ma po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan siya nung pagkantaba. Takulnin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang baagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya